speed keluar lur. Kena sampe diserang kok kowe. Diganteni kat mang. Pasti teko lur. Kena sampe nang diserang ya apa iki? Ya apa itu ajane iki? Ya cuacane kurang anu. Lek ngene gak kira hujan. Iki tukang sarang iki. Ini tukang sarang iki. Bocornya tukang sarang. Monggo. Mun namu dulinan iki, Bu. Takon opo? Ayo. Coba disumet ta saiki. Anu, request mulai gitu aja. Takon opo ayo. Aman iki. Ayo, ayo lur. Mikir Pak. Oke, assalamualaikum Mas David. Nah, ini mau sedikit bertanya-tanya ya untuk teman-teman juga saya. Untuk persiapan Sumber Sewu itu bagaimana Mas? Persiapan untuk sewu amunisi sik ya, tapi wis siap. Berarti amunisi baru Mas ya? Amunisi baru semua, box baru, lendre baru, power baru, pokoknya speaker baru, Full baru kan ya besutannya. Jadi amunisi ini siap cuman karena sini riset lagi, kan bisa diperbaiki lagi yo. Sekarang amunisinya sudah siap, cuman masih butuh riset lagi. Dan mau dalam 1-2 bulan ini saya bisa riset kan. Jadi ini bukan faster, bukan booster ya? Bukan. Kalau lagi Itu untuk boxnya subwoofer itu rencana datang itu kapan Mas? Kalau box nanti mau Jackson baru datang. Oh mau Jackson baru datang. Mau Jackson baru datang. Ini masih riset terus. Nanti ini ada risetan box lagi. Ini yang terakhir kemarin kan rumornya kan mau pakai yang Vector. Vector ini wis lumayan Vector lah. Jauh. Cuman kita masih ada box lain lagi, nanti compare lagi. Nah, dipilih yang paling enak lah. Pilih yang paling enak karena speaker punya SPL ini sekarang SPL audio ini ngetokno barang pakai. Jadi misalkan 18 ini tuh ada yang TB 4000, terus 3500 itu yang double magnet, terus ada yang neo dinium. Oh ya kemarin ya waktu di. Nah itu masih butuh risetan. Jadi kan bisa aja 3 box, ada 3 macam jenis box, speakernya siji. Nah misalkan 9 box speakernya telu. Jadi perisetan itu seperti itu. Kita butuh wake karena speaker yang diluncurkan oleh SPL ini saiki wake. Aku dhewe yo sih bingung. Iki ada jogo sing ndi kan masih bingung karena rata-rata ya lumayan. Terus untuk lendre kan SPL juga mengeluarkan produk neo semua. 10 neo ini terus untuk baik itu yo neo full neo sih nyoba iki perisetan karena SPL ini tahun ini memang meliburkan produk diminati di pasar. Jadi aku dewe katin Joko sing isih bingung. Bingung dhewe Mas. Cuman lek masalah barang yang tak pakai Sumber Sewu ya cuma intinya dari semua barang itu yang paling enak. Ya maksudnya paling enak bukan yang lain tuh nggak enak enggak, cuman mencari yang terbaik lah. Kualitas bisat harus ada gitu. Maksudnya itu karakternya bisa itu harus kuat. Masing-masing produk SPL itu enak, cuman tergantung permintaan kita lah, tergantung karakter. Kabeh enak. Soalnya untuk permintaan Sumber Sewu itu pasti yang horeg ya. Nah, permintaan Sumber Sewu kan kadang jalur sing kepala wis pokoknya sing atos misalkan. Sajane nek aku pribadi iki yo
kurang srek menurut kita cuman ya mau permintaan pasar ya kita penuhi lah. Tetap pokoknya dilek. Enggak. Enggak vakuman ya. Kalau bisa dilek sejajar sama vakum ya kita pakai dilek. Itu 16 subwoofer ya Mas ini ke sana. Saya pesan 16 subwoofer lagi. Itu full 18 in atau ada 21 atau apa? Full. Aku sih tekan 18 ini. 18 ini. Karena wati yang baru kan gede-gede ya. Oh, yang kemarin itu 4.000 itu yo wati gede. 3.500 wati gede. Double money itu. iya. Itu double money Mas. Double money. Sing neo iki yo lumayan ini tak tes iki yo lumayan. Jadi perlu dipahami ini kayak penyewa 2024. Nanti saya pasti yang terbaru, bukan yang ini. Jadi sin box master ini mungkin insya Allah tak pertahankan. Sin poster nanti tak jual, tak ganti box yang baru. Tapi ojo salah, masih sing master ini pasti kok dalam mana ya yang baru. Yang baru. Nanti 2024 full baru ya, full Baru amunisi. power ya, power ini kan sudah wis meluncurno TG 30.000. Kemarin tak coba berapa kali event, sukses, enak lah. Karakternya juga jauh dari nah, SPL ini punya power lagi TD 40.000 di atasnya lah. Keren. Serem ini ya. Serem. Makanya di Sumber Sewu ini belum tentu saya mau pakai yang 30, 40 sing karakternya cocok lah. Karena power itu juga harus pas karakternya ambil speaker ini. Kok speakernya karakternya low lembut rendah, kayak power sing lembut pisan rendah tadi ini kan belum yo. Iya, ngambang. Gitu. Lek aku pribadi mau. Pokoknya tunggu aja Kejutan dari yang penting ini loh, yang penting aku gak terlalu sombong, gak terlalu pede, insya Allah bisa SPL ini ya pasti menampilkan yang baru, menampilkan yang paling baik. Masalah battle lah sopo-sopo menurutku terserah. Tapi yang penting ya wis ono sing tak anu lah. Aku harus battle lah iki. Seperti itu. Ya wis duwe angen-angen lah. Karena battle kan 2 hari ya. Iya, 2 hari. Aku sama tak budal lah. Insya Allah Mas. Seperti barengnya apa piye ini? Apa mau dibarengi bareng. Kok lek go motor kok bensinnya aku. Kamu kan seneng ya, YouTuber Malang. Kalau kabeh. Ayo, apa meneh wis. Lek persiapan 2004 itu. Kan penyewa biar tahu ya, aku pikir yang mulai sini bisa 2024 panjang. Yang lain wis update kok ini gak update. Bisa fans SPL audio ini wis ancang-ancang memang 2024 itu mengeluarkan produk terbaru. Aku dhewe yang order barang sing paling baru lah. Retri juga nanti tampilan baru. Ono tampilan baru. Ini tampilan baru. Yo mungkin tak pakai yang daerah itu, tak pakai yang 3D itu, tak kasih yang baru. Untuk 2024 job karnaval apa banyak yang masuk Mas? Sekitar 32. Kemarin itu, mohon maaf ya, kemarin itu banyak yang minta di-share. Iya. Minta jadwal tahun 2024 tapi gak tak keluarkan. Kok dipikir aku nyetokno sombong iki. Kan gak enak. Iya. Mendingan wis meneng-menengan ae. Aku bebres semayan, aku bebres. Jenis semayan. Terus nyetokno jadwal iku gak enak gini kan. Yo foto-foto lah gini. Karena ini loh, 2024 ini banyak tempat-tempat sing belum pernah mengadakan karnaval. Ini tempat-tempat yang baru ya. Yang baru 2024 ini baru semua dan kebanyakan luar kota. Contohnya kayak Gresik, Samaringono, Mojokerto, terus ngono Lawang, terus Pasuruan, terus itu Lumajang itu berapa titik bisa Kediri,
Oh iya. Oh, banyak. Terus luar apa provinsi kayak Jawa Tengah itu loh banyak. Dapat job ke sana juga. Dapat empat job. Tempat itu ya. 4 titik kalau keluar provinsi nah Jawa Tengah itu. Kalau sing di jero kene iki paling ya hanya sebagian yang sudah ngejob. Kebanyakan dari luar kota. Podo jobe beri juga sama. Kalau wis tak wingi tak hitung itu sekitar 60-an. 60 menurut Mas B. 60. Bukannya kita nggak mau nyepilno jadwal, tapi ben podo anu lah. Karena nantinya semua son itu pasti loh. Insya Allah pasti kena job. Karena kan misalkan ya sudah ngejob Bre, sudah ngejob aku, sudah ngejob iki, job ini. Nah yang lain ya pasti kena. Pasti. Podo-podo job wis muga-muga kabeh iki apa ya? Kebagian job. Iki ku ngono. Gak iso nek kene tok, yo gak mungkin lah kene iso. Anu kabeh ya. Untuk job itu ada yang keluar 2 atau berapa Mas? Tetap kalau bisa nanti tahun depan berhasil mikir lurus mumet. Mikir lurus mumet aja mikir ping telu apa metu telu apa kita dan tenan itu aja lah. Kita bagi-bagi. Iya, bagi teman-teman. Bagi-bagi teman. Kalau tahun depan misalkan keluar 3 yo iso. Kalau keluar 3 yo iso. Cuman yo ayolah wong bareng-bareng ya. Awake dhewe iki golek rezeki gak serakah. Iya. Lho. Lek ini kabeh kok iso metu 5, metu 6. Sama kancane Mas. Kabeh ku iso. Aku yakin kabeh iso tuku barang. Cuman ya iku mau, ayolah padha. Mosok yo penemen rek iso. Wong 6 wis. Dewe ya. Yo ngono lho ya ayo wis. Maksimal lho. Wis sik bingung. Cuman barangnya beli kan semua metu 4 iso. Iya. Luar 4 bisa. Cuman dia tuh masih mikir, beliau mikir, ben pengen tuh paman masalah lain-lain. Karena kan permintaan dari penyewa itu saiki owner itu teko lah. Saiki misalkan sehari itu metu 4, pindah 4 titik, ya kan nggak mungkin. Bagi waktu itu sulit ya. Di waktu loro itu aku tahu metu nang Banyuwangi terus mulai itu nang. Waduh wis. Itu kayak gak mampu ya. Tapi kan kadang menyewa ini nek kita gak datang juga ya opo kan ada yang kurang. Enggak mau tahu penyewa itu harus datang. Pokoknya sing anu sing owner teko. Tapi harus datang, Pak. Mau ngatur jadwal ya. Ini ngono lah. Muga-muga kata-kata terakhir ya. Terakhir. Semoga sound system di Indonesia semua kita maju, khususnya sound system rezeki karena sudah sampai sekarang sudah sampai Jawa Barat, sudah Jawa Tengah, gitu kan Jawa Barat. Semoga tetap rukun, tak koncoan, terus ojo foto-fotoan, gak usah lah. Foto-fotoan wajar kalau guyon kan, guyon gak usah baper lah intinya gak usah baper. Untuk dididik baper, waduh. Awak yang gak enak. Wis muga-muga jope lancar kabeh sing gawe sono anyar-anyar iki yo laku kayane ngono kok gawe sono anyar tapi gak laku kan yo kasihan juga. Duwe sing modale akeh. Oleh Kak Didi ya. Oke, terima kasih Mas Adit ya. Untuk infonya saya Mas Suri Mas Adit. Oke, terima kasih banyak ya.